Иң пастағызы президенттің чарадиинаң ахчалығ хабазығ кізінің чуртас синін кӧдіреріне кӧріл парған. Кемге ол пирілер паза хайдағ оңдайлар пастыра аны алып аларға, ол тӧлеглердеңер чарыдығлығ тоғыстарны отайынаң пасти республика чуртағҷыларының Россияның пенсия чыындызының Хакасияҷа пӧлиинің тоғынҷылары апарчалар. Пастағы июльдең сығара толдыра нимес сӧбірелерге пособиелер ай сай пирілче. Паза ідӧк азах аар чӧрчеткен ипчілерге пособие пирілер. Ӱзінҷі тӧлег ахчазы пір хатап пирілер. Ол 10 000 салковай. Ол ахча пирілче ол сӧбірелерге, хайда палалар 6 частаң сығара 18 часха читіре прай выплаталарды алар ӱчӱн заявление пирерге кирек. Заявление Госуслуги хоостыра пирерге чарир. Паза пенсионный фондсар айланып, заявление пирерге чарир. Хоза чоохтирға кирек, ирткен чылда 16 часха теере кӧрілген ахча хоостыра тимнелген пічіктер пастыра іҷенің алай пабаның пос кабинетінзер, кем аны пирген, ағаа сыныхтағ пічіктері ызылар. Анда прай ниме орта полза, пазох хати пічіктер тимнирге киректелбинче. Палаа кӧрілчеткен 10 000 салковай орғах айының ортазында «Мир» тӧлег картазына тасталар. Анаң пасха карталарға ол ахча ызылбас. Хакасияда 70 000 азыра палаа ахча пирілер. Іҷе, паба паза пала хайди даа Россияда чуртирға паза аның гражданині поларға киректер. Паза ідӧк тойлығ ипчілерге, кем чуртастың сидік оңдайларына кір парған паза чоға чуртапчатхан алай ба толдыра нимес сӧбірелернің чуртап-арабызар синнең сӧбіре парызы тӧбін полза, Хакасияда ол 11 784 салковайға тиңнелче. Аннаңар хазна хабазиин алып аларға киректелчеткен пічіктер прай сыныхталчатханнаңар, прай нимені азынада тимнеңер.